Sautin apa ada? Mana sih? Ayo sekali lagi, sautin ya biar kenceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya begitu resep. Abang gimana kabarnya? Alhamdulillah, kalau abang nanyain kabar ya saudara saya semuanya alhamdulillah baik. Abang sendiri gimana kabarnya? Alhamdulillah baik semua bang. Cuma saya boleh nanya sama abang? Nggak boleh banget. Begini bang, kalau kata orang sini bahasa pantunnya begini. Bahasa pantun ikan santang ikan tenggiri naruh kukusan di atas tampah. Abang rame-rame pengaringan pada datang kemari, saya mau tahu urusannya apa. Oh. Bang, dia nanya bang, jawab ini. Jawab lah. Apa? Geget amat. Abang tadi bilang naruh kukusan di atas tampah. Naruh kukusan di atas tampah. Lah, si ikan asin, si ikan pedak. Ya. Abang mau tanya urusannya apa? Ya. Ini mau nganterin abang gua si Raja Muda. Waduh. Mau nganterin di pelaminan bang. Di ngapain? Duduk di pelaminan. Dan sebab malu dan nikah. Emang udah? Udah emang. Bilangin apa? Jadi kagak ketahuan sih orang bayaran. Ketahuan pindah orang bayaran ya. Jahat banget orang sini. Jahat bener. Begini bang. Iya. Emang menurut agama mah udah sah. Bener. Menurut negara juga udah sah. Bener. Cuma ada satu yang kurang bang syarat-syaratnya bang. Apaan lagi? Adat menurut adat dan budaya bang. Sebab katanya kedatangan orang Betawi. Oh begitu. Begini bang. Kalau nangke lande buahnya busuk, burung nuri patah sayapnya. Kalau abang punya Raja Muda mau langsung masuk, sang permaisuri di dalam minta diturutin dulu syarat-syaratnya. Tuh. Kita syarat bang. Ya. Nenek-nenek ada. Depan belakang nenek-nenek mulu. Lalu pakai diomong. Acara kalau kagak ada nenek-nenek kagak beres bang. Beres ya. Abang tadi bilang burung nuri patah sayapnya. Burung nuri bang patah sayapnya. Sayap yang mana? Kudu abang gua obatin. Ya. Kalau bilang sang permaisuri minta syaratnya. Syarat yang mana lagi? Kudu abang gua turutin. Oh jadi abang berani? Abang nyanggup? Dengerin bang, pasang kuping biar terang. Begini bang saja. Terbangnya rendah mencari makan. Maksudnya? Mohon maaf orang sini nyari mantu kagak pandang harta. Yang penting satu rajin ibadah sama punya banyak kontrakan. Akur. Bang, asal abang tahu. Gua dengerin. Makan bubur di pasar Gembrong, habis makan buang sampah. Ya. Eh bang, mohon maaf, bukannya tak kabur, bukannya sombong. Ya. Belakang rumah abang gua 40 pintu kontrakan punya sampah. Waduh. Punya sampah, punya sampah. Udah almarhum orangnya jadi omongin. Oh bang, ini bukan itu syaratnya. Bukan itu bang. Itu mah syukur-syukur ada. Begini bang, syaratnya jalan ke pasar Ciawi, pulangnya jangan lupa beli pisang batu. Bener. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, kagak akal ngedapetin perawan sini, kagak merubuhin yang namanya palang pintu. Oh gitu. Ketahui kita. Kudu berantem dulu. Ketahui kita. Bang, bagaimana nih lawan? Lawan. Bener lawan. Lawan. Abang aja ya. Ya. Jangan. Apa? Ntar kalau dia berantem terus yang kalah, gua yang gantiin. Bisa nggak? Bisa dulu. Tenang aja. Ini. Lu mau yang mana? Yang mana? Yang abang gua bundur-bundur. Lu tunjukin ya warna lu. Lu mau yang mana? Lu tunjukin. Lu mau yang jelek apa yang ganteng? Gua pengen tahu yang ganteng. Dua-duanya jelek. Yang liatin gua pengen tahu. Mana bang? Lu minta yang ganteng, yang jelek? Ya. Lu maju. Lah, gua ganteng. Rambutnya merah, rambutnya merah. Ya udah lu ganteng dah, ya. Sebut kita yang ganteng, gua. Iya, yang ganteng bang. Iya, awas ya. Ini mah bukan jelek bang, Jember. Bagaimana nyanggup bang? Nyanggup. Mana jawaranya bang? Ini. Yang mana jawaranya bu? Bukan hitam, kurang putih. Emang gua kata apa sih? Marah mulu. Belum rongos. Jangan marah aja, udah jelek emosian lagi. Hadepin. Ini. Ya. Ya. Ribet banget jawara. Kenapa? Gede banget badannya. Kenapa takut? Hah? Eh bang, nih lu kenalin namanya Ari, orangnya ganteng, matanya jeli. Tuh. Musuh kagak pernah gua cari, kalau depan pantang buat gua lari. Lu mau lari kemana? lagi mikirin orang murid. Ada deh. Kok ame-ame belalang kubu-kubu, tepok dulu biar rame. Palang pintu mau diadu. Lu pengen nanya ini kampung apa sih? Ah, ini kampung apa dah? Pondok Benda. Pondok Benda. Apa? Boleh jadi orang sini mah jahat-jahat. Apa emang? Orang berantem ditepokin. Lah di sini doang. Kemarin kita pisahin ya. Kemarin berantem dipisahin. Dilemparin duit. Kemarin mah. Kali di sini ya. Ah! Galak banget, Bang. Siang-siang bikin hati gue merongos lu dari tadi. Ayo ke sana ngadunya. Itu rombongan gua. Gua mah kalau lagi kesel kagak ngeliat-liat. Kagak milih-milih ya? Ya itu dilemparin duit. Nah, tuh lagi tuh. Bener ini mah. Apa? Kita main di Lurasan namanya. Iya. Tanah Abang. Iya. Goceng aja mah sampai 3 kali. Iya. 3 kali. Oh, oh gitu. Lu kagak iri. Apa? Lurusin. Ayo, Pak, lemparin, Pak. Ada dulu. Tadi lo yang minta, Pajul. Gua mah kagak minta, kalau dikasih mah silakan. Belum. Belum. Berantem. Berantem dulu. Bang, udah lah, Bang. Iya, gua dengerin. Nih suara gua udah Senin Kemis nungguin mantan gua, Bang. Dia kagak tahu emang. Apa? Yang di dalam punya siapa? Punya siapa? Nggak tahu. Adepin. Bang, jangankan naik ke tangga, naik bukit aja jabanin. Jangankan tempat agak tempat sempit aja jabanin. Pegang perabotan. Buang ngapain lo? Buang lo. Apa? Lah tadi lu mulai dapat gua kagak. Ayang 15. Jadi malu ah. Ada minum berapa? Gua 2 jam gua jabanin ini mah. Kalau gua duduk dulu lah. Biarin dulu, bagiin dulu, biar banyak. Lagi orang mukul, lemparin. Tuh kan lemparin lagi. Gua biarin gak dimungutin. Dah lama. Kasihan nganten gua. Apaan? Nganten lu mau kemana emang? Lah duduk sih kayak di sini itu udah ya. Iya. Lu mau nganten duduk di pelaminan? Iya. Pelaminan bang punya gua patahin. Lah gua duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Lah gua duduk di ubin. Ubinnya gua angkat. Lah ada orang tukang bangunan. Ada aja sabutannya ya. Ini lagi lawan-lawan aja. Lama banget tuh. Habisin, Bang. Udah tekuk aja sih. Nih, go, go. Habis. Siap, anak yatim. Bang, lagi Bang. Kenapa? Gua udah capek. Dia kagak, dia nggak. Oh gitu. Lagi tugas. Kalah-kalah sama duitnya banyak ya. Geger gua. Itu bagian dia. Ada lagi? Nggak ada lagi, tenang aja. Biasanya kalau udah ngeluarin golok dilemparinnya 50.000 biasanya. Kagak boleh gitu. Kenapa? Kagak boleh gitu. Kalau ada dua nggak boleh. Maju Bang. Mana golok dikeluarin? Nah maju Bang, masa gua lagi. Iya. Jadi tawa aja. Lah ngapa gua punya mulut? Marah aja. Lu udah kalah sama gua diem. Maju Bang. Kita kumpulin perabotan. Ya. Ya, Bang. Bang. Ya, iya. Ya, kata gua apa tadi? Sebelum berangkat jangan makan emping. Aku udah tua semua. Asam urat dah. Bang. Foto. Ya. Foto dulu yang penting. Ada muka saya ntar. Nggak jadi. Ini bang. Astagfirullahaladzim, apa ini? Nanti gue disini banyak orang. Astagfirullahaladzim. Golok saya direbut. Jangan kan golok lu, kemarin mak lu direbut sama dia. Keren gue bohongan bocah. Bang. Lah beneran. Ya pengantinnya beneran. Tega amat. Lah golok mah beneran bang, ngatennya aja beneran. Tong rada munduran tong ya. Bangun bangun. Lalu kayak orang setip, gua takut. Kata golok gua golok beneran. Nah, biar kata golok beneran jangan ngaku gitu tuh. Kan kalau itu kagak ada BPJS-nya. Tahun 2030 baru ada asuransi. Naik dong ya. Iya. Kan gua masih bercanda, gua lu bisa bercanda, gua juga bisa bercanda. Ya telinya gede juga ini. Teli. Nah. Pegangin. Ayo bang, tambahin lagi bang. Gua ambil lagi. Ayo. Lu lihat nih, golok dari sini mana? Yang gua kasih. Ayo. Mau apa lu? Pulang aja udah. Jago yang ini, Mak. Belum tahu. Nyerah ya. Oh, banyak banget. Lu mau lari kemana? Kepelin dong. Gua mah enak dikepelin, kepelin dia tuh dikepelin bokep. Ayo lu. Lalu nyuruh mulu, gantian tuh, Pak. Gua mah nggak bisa apa-apa, Bang. Menang kalah belakangan, lawan aja dulu. Nah, kalau gini amat ya orang kawin kita diadu ya. Emang udah kerjaannya, Bang, pertama. Lupa. Bagian dah, lu dengerin Bang pesan gue. Gua dengerin. Aduh, ini panitia kagak ada air apa? Bentar Bang minumnya. Naik kereta banyak jurusan dari Tanah Abang ke Cilebut. Kalau masalah mati urusan Tuhan, kalau tibang lawan ente aneh kagak takut. Lurusin Bang. Cepet gue. Boleh dik terus dibuat kong badan. Dah, dah. Sini loh. Nih Bang. Allahu Akbar. Tolongin. Bangin. Menang deh. Menang. Halo tolongin PA. Kalau punya teman, deh. Bangin nggak dari bangin, habisin beras doang bang. Gede kagak dibangin. Gitu aja. Nyerah. Hah? Nyerah udah nih. Boleh udah. Iya udah nyerah. Iya udah. Sono. Boleh masuk kagak? Ya dulu apa bohong aja orang. Gua mau protes sama lu. Apa? Kemarin lagi latihan lu bohongan tamparnya. Kenapa beneran? Gua kelantasan. Agak sengaja, tahu-tahu. Kemarin lagi latihan di bang pora-pora doang begitu. Gua bisa bikin gua diginiin. Nah, udah menang. Udah menang. Iya. Tuh, lihat apa itu? Gantang. Gantang untuk semuanya beres. Beres urusan deh. Iya. Terus kita main gimana ya? Gimana bang kalau udah Bang. Begini Bang. Iya. Mohon maaf kita ini bukan belagu, bukan sombong Bang. Bener. Sebab kalau kata orang sini begini pantunnya Bang. Anak buaya mencari makan merata di waktu pagi. Bener. Ini namanya ada budaya yang mesti kita lestarikan. Sebab kalau bukan kita siapa lagi? Bener, Bang. Iya. Saya punya pesan. Tai lalat warna yang hitam ada di mata jelas kelihatan. Ente berdua jago silat jangan buat berantem, tapi buat jaga kehormatan. Siap bang kalau gitu bang. Terakhir gua tanya. Ini hari apa? Ini hari Minggu. Ini hari Minggu berarti ntar malam Senin. Benar. Bang, ini hari Minggu ntar malam Senin. Udah bang, yang di dalam kelamaan nunggu. Lagi dia orang udah pengen. Iya. Pegangin aja. Ditutupin aja tuh barang. Ya. Begini bang. Takut apa? Bisa aja. Itu ditutupin aja. Ada lawannya bang. Apa bang lawannya? Hari Senin malamnya malam Selasa. Apa kali? Kalau emang Raja Muda udah kepengen kan besok malam baru terasa. Waduh. Iya. Terakhir bang dari saya. Ya. Bubur sumsum di rumah Haji Dulok. Oh, di rumah Haji Dulok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.